horas marihita saluhutna di hamu kadamang dohot dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion nitu hatta Jesus Kristus adorak sota parade hata nitu hatta jumulu mahita martangyang dameni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Jesus tuhatai. Amin. Hata nitu hata nagabe jamita di minggu patuluhon dung Epipanias imana tersurat di Sada Korin bidu sada mamukasan ayat 10 sahatu ayat 10 walu dohot topik minggu haguguun ni debata napaluahon kekuatan Allah yang menyelamatkan. Hujama dihita tapai hutihu madi bagasan rohat tabe sono madidok hata nitu hata. Alai huapoi mahamu aliak kadongan mangasahon guar nitu hata Jesus Kristus. Asa sahata hamu saluhutna unang maadong parbulatan di hamu. Hot mahamu binahen ni sadani roha dohot sadani pikiran. Ai tarbortik do tuau marhitisian pangisi ni bagas nisi Chloe taringot tuhamu akadongan pabuan nama sadihamu persalisian. Alai odo hudok adong do dihamu nama dok sisian nisi Paulus duau nadeba sisian nisi Apollos duau nadeba sisian nisi Kepas duau nadeba sisian ni Kristus do angguau nabinagi do Kristusi naung tersilang do si Paulus ulaning humokopamu naung tubagasan guar ni si Paulus do hamu tardidi mauliate hudok ala swadong hupadidihod di hamu dukon ni si Crispus dohos si Gaius unang adong namadok tubagasan guar husadiri hamu tardidi alai doho do tahe pangisi ni bagas ni si Stefanus hupadidihon dukon ni i dangadong hupadidihon itap ni nahuboto aidang disuruh Kristusiau madidihon mamaritahon berita naulido jala ipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi ai hawoto do hata nataringot tu silangi di rohan yakan alahomago alai hagugoon di debata dui dihita nadapotan haluaon ima hata nitu hata dihamu kamanami dohot inanami pinomat adong matulu hal nabui tahida sia trupukon nagabi jamita dihita di bagasan mingguon na parjulu ahadu bucirna asa masa perbulatan manang parsalisia di huriai. Na paduahon bohadu asa unang masa perbulatan manang parsalisia di huriai. Tutuna patuluhon silang ni Kristusido haguguon dihita. Natuli manuaing nabui taida di bagasan turpukon. Hamu kadongan sahapor siaon ra sudedu hita sapad dapot unang mamasa parsalisia di huriai. Unang manyan masa parbulat-bulatan di huriai. Alai akamang dohot tamuinang kenyataan na taida daksongoni. Justru juk do masa parsalisia di huriai. Juk masa parbulat-bulatan di huriai. Masa na marbadai. Dang namadok sudiate. Alai juk do masa. Adong do masa. Sipata mulu adong na marbadai. Olo madidok. Hey, unang disok kamu marbadai. Tugareja hamu. Molo naing marbada. Nganin na rupa ni. Seolah-olah hira na digerijay mainganan perbedaan. Naberuon sangado binigi. Tiki masa perselisian di huriata. Setabi hamu. Pananggado marbada badi pertudus rupani tuaka pangula
Tabayak ko jurupan ni sa pesongoni ma image ni jol masatiki i mamereng ka perbedaan di huriyay. Sugudur hatta mabigi alai ima kenyataan na boha ay nanuay pemasa perselisian di huria na sumasa dui na julu hamwa kamang dohot hamuy na nami dadaholan nuayeng bei masa alay nunga mamuka adong huriyay di Portibion. Sa sitong na perpecahan gereja itu adalah cerita lama. Usianya setua usia gereja itu sendiri. Jadi sotung tadok nuaing do masa perbulatan di huriyay. Sotung tadok mamuka abad saplono pe ketika gereja reformasi lahir. Manang gabe tadok abad 10 sada dui ketika gereja Roma Katolik berseberangan dengan gereja Ortodoks. Daw nga kamang dohot tamuinang. Perpecahan di gereja itu sudah punya sejarah yang amat lama. Setua usia gereja itu sendiri. Perpecahan sudah ada sejak gereja yang pertama. Tutu nagabi suku-suku di Hitanuaing bahasa bue masai. Ahadu alana dia dubut cirna. Hamua kamang dohot tamuina nami mangihut turpu jami taon macai torang do di pabua di si bociri ni par bulat-bulatani dohot perselisia di huriyai. Di ayat 10 sade di dok ayat tarbortik do tuau merhite sian pangisi ni bagas ni si kloe taringot tu hamu kadongan pabua nama sa di hamu perselisian. Di ayat na mangihut muse macai takasan non di patorang perselisian ini na dia. Sudah diberitahukan lapatan na dang nin natunin na be nunga takas di bege jala di ida. Ada saksi mata. Dang kabar angit be manang kabar burung alai fakta mengatakan bocirna ima nunga adonga ka golongan-golongan di huriyai. Adong golongan Paulus, adong golongan Apolos, adong golongan Kefas, adong golongan Kristus. Adong namangguari diri na sisian ni si Paulus, sisian ni si Apolos, sisian ni si Kefas, sisian ni Kristus. Mungkin molo istilah na lebih umura at tusata, nunga adong kelompok-kelompok di huriyai. Nunga adong punguan di bagasa punguan. Adong kelompok di bagasan kelompok. Molo istilahnya kana poso nuaing nunga masa na margeng-geng. Adong geng on, adong geng an. Adong geng ni aka amana poso. Adong geng ni amana matua. Adong geng ni lansia. Adong geng ni ina Kamis. Adong geng ni ina Selasa. Macam-macam may. Odo bocir ni parbulat-bulatani. Ido bocir ni aka perselisiani. Sahatu sadarion say masa do penasongoni di huriyai. Alania kamang dohot tamuinang saliling tapelihara sahiton ba say songoni matorus huriyai. Gabe dang damebe di huriyai. Jadi moluadong na marpida siya kuriyai. Baunak tasalahon nasida ate. Ay nasida dang lomorohana na marbadai. Ay diraju midami do di huriyay. Alani say tapasiding ma akan na markelompok-kelompok di huriya. Jaladak pola adong na pro an, adong na pro onate. Ay narugi hita do, jala molotung pro pe hita ba pro Kristus mate. Sibolis do na mekelekkel mamerek kita molo masa perselisian di huriyai. Hamo kadongan saha porseaon asing nina pasidikon pangalahon na markelompok-kelompok na kiningan adong matulu na ikon ulahonota asa unang masa perselisian di huriyai. Dia may na parjulo di do ditrupuki saha tama
sahata mahita, se ia sekata. Isarani na markur, rak madok di hatanei rupani, unang adong na pajulu-juluhon, jala unang adong na tadi, jala unang asing didokan hatana, asing didokon hatana, molo adu atong ba sudema rak madok a, unang adong na alang-alang a, molo o ba o masudi, unang adong na alang-alang o, molo e ba e, unang adong na alang-alang e, gabi eo, oe. Sahata berarti sadahata nasida. Sada mahamu songon dayo mual, unang merdua songon dayo tuak, danin na do. Ay sada do dayni mualate. Alayang gutuak, boy do dua manang tolu dayna. Adong may na asom-asom, adong may na rabi-rabi, adong may na lango-lango, doho dayna asing. Napadua ho didok, sada marohata, erat bersatu. Di hati Indonesia didok, erat bersatu. Lapatan na, baunang merdua roha ate, apalagi marroha-roha. Taingok masemboyan kesatuan ini, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Songo lidi di lili, sapu lidi, molo hola sada doi bana, muradoi ponggol. Alai molo merdumu, manang dipadumu lili i, diikat rupani, badak terponggol tonotoni. Songonima sasitong na dihuriai nang diaka punguan pe. Jadi molo naing dengan punguan manang huria, odo kiat suksesna, sadarohana, sadarohata, sadarohamuna. Jalan na patuluhod didok sa pikiran mahamu, sa pikiran mahita, sehati sepikir. Sehati sepikir berarti sepakat, searah, setujuan, sepandangan, sependapat, seperasaan, dan sepikiran. Sepakat, searah. Jadi molo pandangan rupani searah ibana. Molo tujuan ia setujuan, sepandangan, sependapat. Boido berbeda-beda pendapatan ate. Alai ikon sependapat do diaka siulaun nang diaka nasinakapat. Hamu kadamang do dainang natulima kiat pasiding perbulat-bulatan do parsalisiat dihuriai nang diaka punguan. Memang berbeda-beda do hita. Alai perbedaan ini dan gabe alasan untuk tidak bersatu. Sudah dari sononya kita dicipta berbeda, tidak sama. Alai dan gabe alasan ini gabe dang mersada. Napatuluhon nabuita putihi sia trupukon ima silang ni Kristusido hagugu otta. Dakolat di jamata saunario be masa tuduhan-tuduhan na miring taringot tu silang ni Kristusi. Dakola jama saunari bemasa pelecehat tu silang ni Kristusi. Mamuka sian abad na perjului, mamuka adong huriai, mamuka sia zaman ni Apostel Paulus pe, nunga masa na memandang negatif taringot tu silang ni Kristusi. Adong doi nagabe merasa tertuktuk alani silangi. Adong doi na merasa maoto alani silang ni Kristusi. Bagi orang Yahudi, salib adalah kebodohan. Dan bagi orang yang bukan Yahudi, salib dianggap menjadi batu sandungan. Buido itaida di ayat 20 tului. Manang na dia pe didok halak taringot tu silang ni Kristusi, tang masalah di hita. Tang adong nabui mangabati na sida madok sidohonon na. Taringot tu silang ni Kristusi. Satabi hamu akamang dohot tamuinang pamangan ni hewan manang binatang dubui tutupo nanggo pamangan ni jol madak tertutupi. Asal mau nak kita madokate.
Bisa saja orang mengatakan di salib Kristus itu ada jin kafir. Umat Kristen menyembah patung. Umat Kristen percaya kepada patung. Dohot aka pikiran na asing taringot tusi. Silakan. Lo dipadok disi. Asal maunak kita madok. Ala yang gudihita na porsea. Haguguon ni debata dui. Paluahun hita na porsea di ibana. Marhite silang ni Kristus ido hita malua. Marhite silang ni Kristus ido hita marhamonangan. Marhite silang ni Kristus ido hita margugu mangadupi ngolu naguk hasusa anon. Taingok maakamang dohot tamuinang. Danga dong jolma nagawe juru selamat. Tuksongo dia pe pengaruh ni i. Tuksongo dia pe gugu ni i. Namar guar jolma si selamat tono dope. Hola sada do si palua. Manang juru selamat ima Kristus Yesusi. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami bi. Asa di perbuiho katami perbuina dengan perbuina tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.